Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tawˆ la daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ k'ai leh bon lawˬ tuˬ awˬ pon, co ha ve awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ August ha pa 2 nyi, shinˉ nyi, mawꞈ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 8, shaˍ tiꞈ te leh hk'a dehꞈ shaw taˍ-oˬ. Nawˬ hui ve canˇ paˍ neˇ haiˬ lehˬ, kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ shuˍ, shu htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ ca caw nyi toˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˬ leh ve, yawˬ moˍ teˇ moˍ lehˬ, hk'a dehꞈ ko taˍ ve k'aˆ caˇ kuiˬ hkawˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ maˇ haˍ te leh k'aˆ caˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le teˇ geh oˇ kaˬ lo ceh tiˉ yuˬ k'aˆ caˇ chehˇ ve pa taw, venˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ kuiˬ hkiˉ kuiˬ maˇ cawˬ chehˇ pyawˬ jaˇ ve hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ leh, caˇ tuˬ meuꞈ jaˇ ve venˇ teˇ hkeh chi yawˬ k'aˆ caˇ kuiˬ chi htaꞈ ca mawˬ sheˍ ve yoˬ. Caw nyi caw nyi leh a ciˉ ngaˉ ehˍ te pawˍ taˍ ve hko ko-a ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, oˉ k'oˍ te cehˬ loꞈ-e leh awˬ hk'aw lo gaˬ sheˍ ve yoˬ. Venˇ loꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ leh, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ chi kawˆ leh g'aˇ hteꞈ g'uiˇ hpaw-e ve yoˬ. Venˇ chi tiˉ kaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ yuˬ leh, shu aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ nuˇ ve yawˬ teˇ hkeh htaꞈ yawˇ cheꞈ teh sheˍ ve yoˬ. Cheꞈ teh leh oˇ hko pa la awˬ jaˇ lo cheꞈ teh taˍ sheˍ leh, oˇ kaˬ lo caˇ ve yoˬ. Naˇ naˇ maˇ te, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi-a ve, venˇ chi yawˇ g'a maˇ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ la-o law, maˇ cheꞈ caˇ la-o law tehꞈ dawˇ leh, yawˇ g'a hk'e te huˉ nyi-a leh mvuhꞈ k'awꞈ caˇ k'ai ve yoˬ. Venˇ chi yawˇ caˇ tuˬ cawˬ ve pa taw ngaˬ hui a maˇ yaꞈ laˇ-o law mehˍ k'oˆ leh, yawˇ hui hk'e te dawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ mawˇ ku lonˉ teˇ hkeh chi-a, yaˇ teˇ g'aˇ, yaˇ teˇ g'aˇ, chi teˇ hkui venˇ awˬ hk'e leh yawˇ caˇ tuˬ cawˬ sheˍ ve pa taw nawˬ hui a maˇ yaꞈ ve yoˬ. Yawˇ caˇ tuˬ peuˬ-a laˇ k'oˆ leh, nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ yaꞈ laˇ tuˬ yoˬ, nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ kaꞈ, maˇ caˇ peuˬ taˍ awˇ nyi, ngaˬ hui geh maˇ laˬ taˍ, ngaˬ hui awˬ taˍ maˇ gaˬ taˍ tehꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ ve ceˇ. Venˇ chi g'aꞈ nyi teˇ hkeh chi htaꞈ caˇ peuˬ ve teˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi gaˬ leh teˇ hkeh k'awꞈ caˇ ve, teˇ nyi teˇ hkeh, teˇ nyi teˇ hkeh k'awꞈ te caˇ leh, yawˬ hkawˇ teˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ cheꞈ caˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh mehˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi ve a poˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve, Iˉsaˆ ve a poˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. A poˍ chi ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, co ha hpawˇ lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve le. Yaꞈ sheh g'aw taˍ ve 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve, shaˍ tiꞈ te leh hk'a dehꞈ shaw taˍ-oꞈ. Nawˬ hui ve canˇ paˍ neˇ haiˬ lehˬ, kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ shuˍ, shu htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ ca caw nyi toˇ chehˇ ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve, venˇ k'ai leh teˇ pawˆ tiˉ cheꞈ caˇ sheˍ ve, teˇ hkeh caˇ peuˬ maˇ caˇ peuˬ ceh teꞈ chiˉ maˇ te taꞈ iˉ chehˇ ve, aˬ mvuh k'o teˇ hkeh k'awꞈ cheꞈ caˇ tuˬ ve yoˬ. Teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh maˇ peuˬ ceh k'o yawˇ cheꞈ caˇ tuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ htaꞈ maˇ yaꞈ ve, yawˇ htaꞈ maˇ hpaw ve, yawˬ awˬ moˍ lonˉ te leh venˇ chi htaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve maˇ g'aꞈ k'oˍ g'a ve ceh ceh k'o, gawehˬ g'a caˇ tuˬ mehˆ, teˇ nyi teˇ hkeh caˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ tawˍ daꞈ g'aˇ ve k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ lehˆ jaˇ ve, laˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ ca leh, caw nyi leh, a shu teˇ g'aˇ k'o hk'aˬ hk'e g'a te beˬ tuˬ ve, a shu teˇ g'aˇ k'o hk'aˬ hk'e te leh g'awˬ ce tuˬ ve, a shu teˇ g'aˇ k'o hk'aˬ hk'e te leh va htaw tuˬ ve, a shu teˇ g'aˇ k'o awˬ hk'a leh kanˉ maˇ hpehꞈ tuˬ te tuˬ ve k'oˆ ve chaw, caw nyi chehˇ ve k'oˆ ve. Chi pa taw nawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ leh nawˬ ve awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ chaw ngaˬ hui geh lo laˬ leh ngaˬ hui htaꞈ beˬ la tuˬ ve, sheˉ lai puiˉ ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o hpu shi htaꞈ cuˇ leh, ha lehˬ leh pyawˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'o taˇ pyawˬ htaꞈ cuˇ leh, caˆ muiˬ leh hkuiˬ muiˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o uiˍ la mvuh la paw la sha la tcuh ve htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ ce laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ tuˬ ve, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ, awˬ lawn teˇ maˬ maꞈ pa taw luˬ k'ai-oˬ ceˇ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ teh, shaˍ tiꞈ maˇ teh. Ngaˬ hui geh maˇ gaˬ laˇ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ k'o, teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ gu tcuhˉ peuˬ lo te leh ngaˬ hui yehˬ hk'oˆ lo taˆ la tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui neˇ haiˬ cheꞈ caˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇ teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh cheꞈ caˇ k'ai hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ taˍ laˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, yaꞈ nyi shu g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, g'a haˍ g'awˇ chehˇ ve chi shawˉ pawˍ nawˬ geh ngaˬ geh gaˬ la puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi shu tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, shu g'a haˍ g'awˇ chehˇ ve, shu g'a hkanˍ chehˇ ve, Nawˬ maˇ nyi piˇ, nawˬ maˇ ga piˇ, nawˬ teꞈ chiˉ maˇ te piˇ. Maˇ kehˬ-oˬ. Shawˉ pawˍ k'o nawˬ awˬ taˍ gaˬ la tuˬ k'oˆ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ g'a pfuhˇ daꞈ-oˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi yawˇ awˬ vuiˬ hawˉ ve g'a pfuhˇ ve, yawˇ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ chehˇ ve, nawˬ maˇ g'a hpuˇ. G'a ga pfuhˇ piˇ-a, g'a ga te piˇ-a k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, Maꞈhtehˍ liꞈ 7:12 awˬ hk'aw k'oˆ ve, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi nawˬ maˇ g'a hpuˇ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ g'a hpuˇ chehˇ ve yawˇ htaꞈ nawˬ ga piˇ te piˇ ve pa taw, shawˉ pawˍ nawˬ awˬ taˍ k'awꞈ gaˬ leh nawˬ g'a hpuˇ k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ ga laˇ k'o awˬ vuiˬ lawˬ k'ai ve mehˆ laˇ. Teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ g'a ga pfuhˇ daꞈ tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ-a ve pa taw, yaꞈ nyi shu g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, shu g'a haˍ g'awˇ chehˇ ve, shu mehˆ g'uiˬ shiˆ chehˇ ve, shawˉ pawˍ nawˬ geh maˇ gaˬ la tehꞈ nawˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ ve pa taw, a yeˇ maˇ cawˬ ve hk'e le, maˇ caˉ daꞈ ve hk'e le maˇ g'a te chehˇ tuˬ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, maˇ daꞈ ve te chehˇ ve mawˬ-a kaꞈ nawˬ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ k'oˆ-e te chehˇ ve chi, te piˇ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve hk'a shuˍ-ehˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ taˇ leuˇ. Awˬ lawn k'o, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4:17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ shiˍ taˍ ve kaꞈ maˇ te k'o, venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve. Daꞈ ve htaꞈ te tuˬ shiˍ taˍ kaꞈ nawˬ maˇ te ve pa taw nawˬ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Shu maˇ heˆ heˆ te chehˇ ve mawˬ ve nawˬ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ ve chaw yawˇ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ca k'awꞈ dawˇ nyi-a nyi k'o, g'uiˬ-a g'uiˬ yawˬ tuˬ hk'e yoˬ le. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ k'o, suhˆ hkaˆ teh ve, suhˆ hkaˆ teh ve teˇ hpaˍ cawˬ k'o, awˬ hk'aw leh teˇ hpaˍ hpaˍ suhˆ maˇ hkaˆ gaˇ, maˇ hkaˆ gaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te shu suhˆ hkaˆ teh ve ca hk'awˇ pfuhˇ ve, suhˆ ca pfuhˇ-e te leh awˬ hk'aw leh oˇ suhˆ hkaˆ teh ve hk'awˇ pfuhˇ chehˇ ve a mawˬ leh, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ hk'aw leh hk'awˇ pfuhˇ chehˇ ve a mawˬ leh, yaꞈ taw leh taꞈ iˉ k'awꞈ vaꞈ-a piˇ ve k'o, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ a chi hk'e g'a cawˬ ve k'o, hk'awˇ paˍ awˬ maˇ yaꞈ taw leh awˬ hk'aw leh, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ k'awꞈ yaꞈ taw leh taꞈ iˉ hpaw vaꞈ-a piˇ ve, yawˇ hk'aw hk'awˇ pfuhˇ-a leh k'oꞈ-e ve. Chi pa taw hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ shu suhˆ hkaˆ teh ve teˇ yawˇ hk'awˇ pfuhˇ tuˬ ve yawˇ hkeuꞈ maˇ hkeuꞈ-o law. Nawˬ ve suhˆ a shu hk'awˇ pfuhˇ chehˇ ve kaꞈ nawˬ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ k'o, nawˬ shu suhˆ hk'awˇ ve aꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve ca tawˆ-e ve mehˍ. Chaw hk'awˇ peh jaˇ la ve, chaw hk'awˇ peh jaˇ la ve k'o, chaw nawˬ mawˇ yuˬ k'ai ve kaꞈ nawˬ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ ve pa taw, teꞈ chiˉ maˇ heˆ lo leh shu g'aˇ teꞈ yuˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chi maˇ daꞈ ve htaꞈ mawˬ-a k'o, hk'aw leh maˇ daꞈ tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ leh maˇ tawˍ k'o, awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 24 ma, ka naˉ 12, 11, 12 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo suhˉ taˆ leh tiˇ pehˍ piˇ tuˬ chaw htaꞈ, tiˇ pehˍ piˇ tuˬ ve chaw htaꞈ haˆ ga piˇ-oˆ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ te leh g'a hkanˍ ve chaw htaꞈ haˆ ga piˇ k'oˆ ve ma. Kanˉ chi ngaˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ tehꞈ nawˬ dawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha shiˍ chehˇ mawˬ chehˇ leh nawˬ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ te taˍ ve hk'e nawˬ laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Shu maˇ hteˇ maˇ cawˇ te piˇ chehˇ ve g'a mawˬ ve kaꞈ, nawˬ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ ve, nawˬ mawꞈ k'aw hk'ehˉ mehˍ ve hk'e le maˇ yaw ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ k'oˆ ve. Chi pa taw maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve mawˬ k'o, nawˬ mawꞈ k'aw taˇ hoˆ taˍ haˉ k'oˆ k'oˆ ve, nawˬ k'oˆ a k'o awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. G'uiˬsha awˬ nawˬ hpawˇ lo chehˇ tuˬ ve k'oˆ ve, maˇ heˆ k'o nawˬ maˇ k'oˆ k'o G'uiˬsha awˬ nawˬ htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ nawˬ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a k'awꞈ mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ chi, Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 10, 19 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsaˍceˍlaˆ 3:10, 19 awˬ hk'aw lo, haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ suh tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ k'oˆ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw oˇ ve htaꞈ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ nawˬ yawˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ maˇ piˇ ve k'o, yawˇ g'a suh tuˬ yoˬ. Yawˇ suh ve venˇbaˆ nawˬ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ yoˬ. Nawˬ yawˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ ve kaꞈ, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ gu ve k'o, yawˇ g'a suh tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ suh ve venˇbaˆ nawˬ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ a ve le. Chaw ceh g'a maˇ heˆ te chehˇ ve ngaˬ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve nawˬ shiˍ ve. Yaꞈ taw G'uiˬsha ciˍ yanˍ ceˇ mehˍ haˉ venˇbaˆ haˉ dawˇ hpfuhˆ mehˍ tehꞈ nawˬ maˇ k'oˆ k'o, chaw oˇ venˇbaˆ te ve kaꞈ g'a suh tuˬ ve, nawˬ maˇ k'oˆ pa taw nawˬ kaꞈ ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ k'oˆ piˇ ve yawˇ maˇ na k'o awˬ hk'aw leh, yawˇ ceh tiˉ g'a hkanˍ ve nawˬ k'oˆ piˇ-oˬ ve pa taw, nawˬ maˇ g'a hkanˍ tehꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi maˇ hteˇ maˇ cawˇ te chehˇ ve mawˬ kaꞈ nawˬ tawˇ maˇ yaw ve k'o awˬ hk'aw leh, nawˬ kaꞈ ponˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve hk'e hpehꞈ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve yeˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ maˇ leunˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ka naˉ ve awˬ ka nehˉ 11, 12 htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ le. Kaˆ jaˇ la ve teˇ yanˇ, awˬ chawˇ cawˬ ve chaw lehˬ, teˇ geh zuhꞈ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ lehˬ piˇ g'a ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ taˍ ve chaw lehˬ, hk'aˬ hk'e te lehˬ la hpehꞈ tuˬ le. Chaw nyiˇ g'aˇ teˇ geh chehˇ taˍ ve k'o, canˇ paˍ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ taˍ ve k'o, teˇ chehˇ taˍ ve chaw lehˬ, sho k'ai tuˬ yoˬ. G'oꞈ hkeh shehˆ caˆ yuˬ vawꞈ taˍ ve aˉ caˆ hkeh lehˬ, hk'a sha sha maˇ cheˆ puiˉ. Teˇ g'aˇ tiˉ k'o, maˇ lehˬ la g'a ceˇ. Teˇ g'aˇ tiˉ k'o, canˇ paˍ kaꞈ maˇ g'aˇ ceˇ. G'oꞈ hkeh kaꞈ teˇ caˆ tiˉ k'o, maˇ yeˬ ceˇ. Shehˆ caˆ yuˬ vawꞈ k'o, maˇ cheˆ ceˇ. Nyiˇ g'aˇ teˇ geh chehˇ k'o, shu te luˬ maˇ g'a ceˇ. Nyiˇ g'aˇ teˇ geh chehˇ k'o, lehˬ la ve ceˇ. Chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le. Pawˇ daꞈ tuˬ, cawˇ daꞈ tuˬ, hawˬ daꞈ tuˬ, deu ehˍ sha ehˍ hpo hpo sha sha te tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ taˉ sheˆ taˉ laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo, yawˇ hui dawˇ chehˇ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve mvuhˇmiˬ teˇ peˆ le le luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ. Maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve venˇ maˇ k'oˆ, yehˬ maˇ k'oˆ, yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ ve maˇ heˆ. Maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ k'o, mvuhˇmiˬ kaꞈ luˬ k'ai tuˬ yoˬ, venˇ kaꞈ luˬ k'ai tuˬ yoˬ, yehˬ kaꞈ paˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te chehˇ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Oˇ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ shu shaꞈ jaˇ, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ chehˇ ve, luˬ k'ai paˆ k'ai chehˇ ve, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ g'a luˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te chehˇ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te chehˇ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ ma nyi sha ve awˬ lawn, Chiˇ mvuh liꞈ 133 awˬ tawˆ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ leh nyi sha jaˇ ve le k'oˆ ve, daꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ, nyi kaꞈ nyi sha jaˇ ceˇ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh teˇ hawehˬ teˇ dawˇ tiˉ teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ te pa taw awˬ g'aˇ uiˍ ve, maˇ luˬ k'ai ve, maˇ paˆ k'ai ve, maˇ ce k'ai ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'aˬ ma caw g'awˇ caw g'awˇ leh awˬ g'aˇ nuˇ ve htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ gu kaꞈ gu. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ hawehˬ teˇ dawˇ tiˉ te chehˇ ve ceh k'o, ngaˬ hui ve neˇ haiˬ caˇ paˍ hk'aˬ ma caw k'aꞈ caw toˇ e ne ngaˬ hui htaꞈ te luˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve mawˬ k'o, ngaˬ hui haˆ g'awˬ tuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ ve, maˇ heˆ heˆ te chehˇ ve mawˬ k'o, haˆ gu leh haˆ ga piˇ ve, chi hk'e te chehˇ k'o te luˬ maˇ g'a k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ naꞈ htaˇ tawˇ pa haˉ hk'aw lo yawˬ ehˉ leh veˬ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, yawˬ ehˉ chi teˇ hkeh teˇ hkeh maˇ ga daꞈ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o maˇ ga daꞈ ve pa taw yawˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve. Yaꞈ taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ k'o, neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te chehˇ k'o, neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ maˇ g'a. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ taˍ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te chehˇ ve htaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ tuˬ awˬ pon chi awˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ g'aˇ hteꞈ cawˬ leh, g'aˇ hteꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw htaꞈ cuˇ leh, kanˉ hpehꞈ ve chaw htaꞈ cuˇ leh, te g'a ve chaw htaꞈ cuˇ leh, lehˬ g'aˇ hteꞈ maˇ cawˇ tuˬ maˇ hawˍ tuˬ g'aˇ hteꞈ beˆ hpaˆ ve, g'awˬ hpaˆ ve, k'ehˉ hpfuhˆ ve, k'ehˉ g'awehˆ ve, lehˬ awˬ moˍ pehˍ tcuh ve, awˬ moˍ hpaˆ daꞈ e tcuh ve awˬ g'aˇ nuˇ tuˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui a yaꞈ jaˇ tehꞈ dawˇ chehˇ k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o neˇ haiˬ ve va awˬ hk'aw lo yaw leh ngaˬ hui ce k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ g'a ve chaw cawˬ k'o, huˉ yeˬ g'a chehˇ k'o, yawˬ ehˉ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve cawˬ leh veˬ htaꞈ g'a k'oˍ g'a k'o, veˬ chi yawˬ ehˉ htaꞈ te luˬ maˇ g'a. Yawˬ ehˉ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ leh veˬ htaꞈ maˇ g'a k'oˍ k'o, veˬ chi teˇ nyi teˇ hkeh cheꞈ caˇ k'ai tuˬ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve k'o, neˇ haiˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ k'o, neˇ haiˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha kaꞈ Yeˍsuˆ kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Veˬ leh yawˬ ehˉ ve a poˍ ehˉ htaꞈ dawˇ nawˇ leh maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon pa taw chi teˇ shiˉ daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ hk'aw g'a nawˇ la ve, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve, luˬ ve sheˆ ve ngaˬ hui geh lo cawˬ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve pa taw, maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ k'ai tuˬ awˬ pon cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ bon uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ sheˆ leh veuꞈ k'awꞈ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve awˬ moˍ pehˬ daꞈ ve, awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve maˇ g'a cawˬ hpehꞈ tuˬ, awˬ g'aˇ uiˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi awˬ moˍ awˬ suhˍ htaꞈ luˬ k'ai tuˬ te laˇ puiˉ te laˇ chehˇ ve, maˇ keh awˬ dawˇ ve, maˇ gaˬ la taˍ dawˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ maˇ caˉ daꞈ tehꞈ dawˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh, a yeˇ taˍ daꞈ leh nyi daꞈ ga daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh lo hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ Liꞈ hpu henˇ ve maˇ k'oˆ, bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, awˉ hk'aˆ awˬ moˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve, chaw moˍ lonˉ bon lawˬ ve, Oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ. Bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve nawˬ tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ laˇ. Ha pa hiˉ maˬ teˇ maˬ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ shiˉ hpehꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le yoˬ law k'o kaꞈ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˆ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, bon yehˬ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo bvuhˬ tawˆ la ve k'a mui hkawˇ, shaˉ hkiˆ hkanˍ hkawˇ, chiˇ mvuh hkawˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˇ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, bon yehˬ maˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ bon lawˬ leh bon hkawˇ na leh hk'a dehꞈ ce ka leh, G'uiˬsha loˍ htaꞈ ca puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nyiˉ te baˆ te laˇ ve pa taw maˇ te maˇ hpehꞈ-o ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ taˉ peuˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh peuˬ hk'awꞈ nawˉ-ehˍ, te cawˇ ve htaꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, haꞈ yuˬ leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve chaw k'o na-e la tcuh laˇ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chaw k'o dawˇ sha tcuh laˇ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ k'o chaw mawˇ mawˇ la ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ. Yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ hk'e chehˇ htaˇ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'o awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ haiˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ g'a ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'a ve yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, yaˇ hu duˬ hui kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ a loˍ maˇ te leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ caˉ leh Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˬ ve hk'e maˍ piˇ haꞈ shaˉ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e maˇ te biˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha te biˇ laˇ ve pa taw yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te ve shiˍ puiˉ jaˇ mehˍ hk'aw maˇ nyi, teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ ve awˬ bon yawˇ piˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ yawˇ ve nuˇ nehˬ htaꞈ nyi ma luˬ ve, teˇ g'aˇ le htaꞈ cawˬ sha ve bon yawˇ piˇ ve. Nawˬ ve kuiˬ ha hk'aw suh ngaˬ htaꞈ k'ai tcuh laˇ sheˍ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ hpfuhˇ lo. Nawˬ bon lawˬ ve hk'e lawˬ puiˉ tuˬ, Geˇ taˇ sheˍ maˇ nyi kuˬ hk'aw shehˍ k'ai laˇ. Naˍ laˇ sheˍ, shehˍ laˇ sheˍ, maˍ laˇ sheˍ, ngaˬ ve awˬ bon ngaˬ g'a puiˉ tuˬ nawˬ ha pehˍ ve, maˍ laˇ sheˍ, maˍ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu awˬ pon dawˇ nyi ve nyi ma daꞈ jaˇ, shu awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ taˍ piˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ yawˇ ve a loˍ htaꞈ yawˇ maˇ te, G'uiˬsha a loˍ yawˇ te ve. Nawˬ ve kuiˬ ha hk'aw suh ngaˬ htaꞈ k'ai tcuh laˇ sheˍ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ hpfuhˇ lo. Nawˬ bon lawˬ ve hk'e lawˬ puiˉ tuˬ, Geˇ taˇ sheˍ maˇ nyi kuˬ hk'aw shehˍ k'ai laˇ. Naˍ laˇ sheˍ, shehˍ laˇ sheˍ, maˍ laˇ sheˍ, ngaˬ ve awˬ bon ngaˬ g'a puiˉ tuˬ nawˬ ha pehˍ ve, maˍ laˇ sheˍ, maˍ laˇ sheˍ. sheˍ.